VTV tabeli kuuessa Saratov on tänavu üllatunud võimsa ründemänguga. Alla 90 punkti visati viimati veebruari keskel. Kolm päeva tagasi püstitati Loima Bisonsi vastu liiga skoorirekord 135 punkti ja veel kahel mängul on skoor kerkinud rohkem kui 130 punktiliseks. Ma olen seda mängu näinud, ma olen viimast nende kolme mängu näinud ja kõik need mängud, mis nad on võitnud, ongi kiirete pealt ja täna oli ülesanne, et mängu tempo võimalik kontrolli all hoida ja usku mitte, me saame sellega hakkama. Siiski sai Saratov kiire algedu 15-5. Kui Kalev kasvõi korrakski lähemale tuli, oli vastus kiire tulema ja vähemalt kahekohaline vahetabloon säilis kuni neljanda veerandi keskpaigani. Roland Freimanise ja Rain Veidemani korvid tõid Kalevi 4 minutit enne lõppu 4 punkti kaugusele, kuid see oli täna ka kõik. Vähemalt hoiti Saratov alla 90 punkti, skoor Kalevi poolt vaadatuna 75-86. Meie meeskonna parimana Gregor Arbetilt täna 19 punkti. Tabelis jätkab Kalev 16 meeskonna konkurentsis 7 võiduga 14. Ees ootavad veel matšid Zeniidi ja Minskiga, eesmärgiks teenida võidud. Peatreenere Varaku sõnul jääb tänavuse VTB hooaja hindeks 3. Saaks ühe veel, ma usun, et me ei peaks kindlasti silmi maha lööma, et hooaeg on nagu aia taha läinud, et 8 võitu VTB-s saada ei ole üldsegi lihtne jalutuskäik. Reedel algab Eesti liiga põhiturniiri kaotuseta läbinud Kalevi jaoks võõrsil playoff-seeria Valga vastu. Peatreeneri sõnul ei kavatseda kellegile puhkepäeva anda. Kui me ei ole 100% valmis, siis uskuge mind, saate kirjutada, et šokk või ma ei tea, mis teil meeldib siin hüüumärkidega panna. Et kui me 100% valmis ei ole, siis meil tuleb väga raske õhtu seal.